Hnub no tus laus tuaj pub qaib, tus laus tuaj pub qaib. Muaj aib ces no no ces ntub ntub ces tsis zoo ua teb, tsis zoo ua teb. Cov lauj paim no ces kuv twb muab dob tas lawm, twb muab dob tas lawm ces yog tsis tau muab npauj dua xwb. Twb muab npauj ib lwm tag ces kuv twb ho muab dob tag thiab. Muab dob tas li no ces tseem tsis tau npauj. Tshuav kuv cov vas khoom no kuv twb tsis tau sua li lawm. Cov no kuv sua tas kab nrad lawm, ces tshuav cov no thiab tshuav cov sab pem. Qhia nim tom no ces twb dob tsis tau tag li. Cov ntoo no los kuv tseem tsis tau muab txiav, caij no tsis tau hlav. Cov ntoo no tsis tau hlav. Cov tej no ces kuv twb muab dob tas npauj tag lawm. Phiv nim mas tuaj liab vog li tiag cov phiv nim. Tuaj ob kab ntawm no, ob kab no rau puag nrad ces twb tuaj nto av tag li tiag. Tshuav qhov daj daj nyob sab tod, qhov muaj muaj khi nyiab muaj muaj nplooj lwg na. Qhov sab tom no muaj khi nyiab, kuv twb tsis tau nthua li. Twb tau nthua li na. Cov tom no dej muaj nyab ces nplooj lwg ces los tais tas li no rau tiag. Twb tsis tau nthua cov tom no ne, kuv nthua txij uas kab ntawm no rov sab tom no xwb. Tshuav cov tom no.